invitashon ku mi ta bai hasi na bo awe mèrdia, bo no tin mag di lubid'é. Nos ta bai tin un vigilia, pero ke se yama un vigilia? Un vigilia ta nifiká keda lantá, vigilá i hasi orashon. Dia 30 di novèmber próksimo, ayanan riba seru, Seru Loreweg 12 streep unu, nos ta bai tin e Kopa di Fe Live. Rufarly ku Jasmine Ministries, ATV, Ainda Tin Speransa TV i Dushi i Saludabel ta bai brasa otro pa huntu nos ban ora i risibí poder djariba, e poder di e Spiritu di Dios ku ta bai empoderá nos pa kana pasa manera nada riba nos problemanan, pa risibí e seyo di Dios, pasobra esei ta bai ta e tópiko, e seyo di Dios, kiko ta, kiko ta, bo mester sa kiko ta pa bo tine, pa bo ta prepará ora ku Kristu Hesus manifestá den e nubianan di shelu. Di shete or pa tres or di mardugá nos ta bai ta den bataya di orashon. Bin ku bo doló, bin ku bo angustia, bin ku bo adikshon, bin ku bo problema den famia, bo problema finansiero, bo poseshon demoniakal, mi no sa kiko bo tin, bini kuné, pasobra nos ta bai wòrdu liberá, nos ta bai wòrdu empoderá pa e poder di Kristu Hesus. Anto, Mi ke akonsehá bo pa bo tuma nota di e direkshon unda e lugá ta keda. Ora bo pasa Botica Sorsaka biniendo for di Saliña direkshon Caracas bai, bo ta mira Botica Sorsaka na bo man drechi eibou. Bo ta kore djis un tiki mas asina aki, lora mes ora na bo man links bai ariba. Einan bo ta mira un kas kaminda tin skibí Sorsaka Inn. Ora bo yega einan, bo ta lora mes mesora na bo man robes, un kaminda di tera, nan sa benta algun shushinan ei tras, bo ta kore e kaminda ei poko poko asina ki bai ariba, bo ta mira un kas geel na bo man drechi. Bo ta kore pas'é un tiki asina ki lora bek na e entrada bini paden. Bo no por pèrdè. I si bo ke haña e location, app mi. Na sinku 22 91 shete tres pa mi por manda e location pa bo pa asina bo tei dia 30 di november proximo. Un invitacion cordial, un invitacion di amor pa un preparacion cu un dia ora nos topa den eternidad lo bo bisa nos, Refarly, Jasmine, Steven, Soti, Sandra, danki pa a invita mi. Nos ta warda. Wak pa bo tambe tei. Wak pa bo tambe tei. Wak pa bo tambe tei.